ಕಾಣ್ತಾ ಇದ್ದಾರೆ. ವೆಲ್ಕಮ್ ಟು ಯು ಆಲ್. Now we Namaste. can start with some. Oh, namaste, swagatam. We can start with your questions now because our Dr. Arvindra ಇದ್ದಾರೆ ಇವತ್ತು. Psychology expert coming from very highly prestigious institution. So our Nimhans and many other friends regularly attending. Let us start with Mangala Shloka of Srimad Bhagavad Gita. सर्वोपनिषदो गावः दोग्धा गोपालनन्दनः पार्थो वत्सः सुधीर्भोक्ता दुग्धं गीतामृतं महत्. Just now our journey, it is in the 13th chapter of Srimad Bhagavad Gita. Just now I was with a group near Veda Vijnana campus and Janaseva campus. One of our past students, Vinay Chandra, has developed a yoga center. Today we were discussing about Bhakti Yoga and Jnana Yoga. How we can go for mental sublimation, emotional culture. We must understand that at very minute root level there are some instincts, many instincts. They will be cultured and nurtured so that they become good emotions. And those emotions, we can take them to the level of thought process. That is how this called ascending. Ascending means going up. Descending means going down. This going up and going down, two things we must separately understand. Bhagavan Krishna gives wonderful insight about these two. One is lust originated downward move, and another one is love, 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 preeti, affection oriented ascending. Love, affection, devotion oriented ascending. Lust, greed, tempted descending. Please, you understand. Very, very important thing I am sharing with you. Now, in this post-COVID era, we could learn many lessons. Our own problem-stricken condition inside every house taught many lessons. More or less, every person was
restricted within four walls. During that time, only spending some time seeing TV or watching some movie, you cannot spend your free time. So that work from home, work from the office, like that, many changes occurred. Sudden shock came to many minds, many human minds, covering more or less 200 countries across the whole globe, covering American region, African, Arabic, and uh, Asia, ASEAN countries, Western countries, Scandinavian countries, no exception. I got such connectivity because our students also there in many countries, and many students from Gurukulam, they are doing some yoga center, Sanskrit study center. That is how they also got connectivity. However, more or less 2 years, we could experience very dark age. It was a descending. Why descending? Because the mental level becomes negatively charged, so that oppression will be more. Children also will be within the four walls, so that they will play for some time. Then infight starts. Mother's testing will be toleration will be tested. Many time father, mother also misunderstand each other. Its impact will be on this pressure, such pressure on children. Many human relationship oriented problems were so much haunting in this particular area. Time. Now gradually it is unfolded. A new dawn is visible to our eyes. Fortunately, in the same time, Geneseva is preparing for its Golden Jubilee celebration. Our main focus is addressing this type of problems, psychosomatic problems. So that we called it psychosynthesis. That too in the light of Srimad Bhagavad Gita. Because in Bhagavad Gita, it is Yoga Shastra. Yoga Shastra, in the sense, it is addressed to the inner layers of human minds, which is called psyche. Inner layers of the mind. Mind got two faces, and experts will be knowing more in detail. So, Bhagavan gave two type of orders. Dhyayato vishayan pumsaha sangasteshu upajayate
संगात् संजायते कामः, कामात् क्रोधः, क्रोधात् सम्मोहः, स्मृतिभ्रंशः, बुद्धिनाशः. These are the words given by Sri Krishna in the second chapter. This is called descending order. For this, main cause is negatively charged minds. Mind which is not properly nurtured and cultured. So that more and more ambitions, aspirations, greeds, wishes, daydreams, all such things lead to many type of traumas. Trauma means mental knots, manasika granthi. Suppressed desire, greed leads to anger. Anger leads to imbalance in your talking, in your behavior. Lose your equilibrium, where what to be told, to whom what to be conveyed, at what juncture what decision to be taken, how to address many crises, how to apply shock absorbers. Shock absorbers. Shock absorbers are inbuilt. If we are properly trained, educated, brought up in a proper manner by the parents, and have undergone very proper education, schooling, naturally our mind builds up a inbuilt shock absorber. It is a very, very interesting thing. Buddhinashat pranashyati. If we go down, descending and descending, ಮನಸ್ಸು ಉದ್ವಿಗ್ನಗೊಂಡು ಅದು ಬಾಯ್ಲಿಂಗ್ ಬರ್ನಿಂಗ್ ಸ್ಟೇಜಿಗೆ ಹೋದರೆ ಭಾರಿ ಸಮಸ್ಯೆಗಳು. ನಮ್ಮ ವರ್ಕ್ ಫೀಲ್ಡಲ್ಲಿರ್ಬೋದು, ಮನೆಯಲ್ಲಿರ್ಬೋದು, while dealing with children's problem and their needs, everywhere we surface ನಾವು ಎದುರಿಸಬೇಕಾಗುತ್ತೆ ಸಮಸ್ಯೆಗಳನ್ನು. ಇದು ಒಂದು ಡಿಸೆಂಡಿಂಗ್ ಅಂದರೆ ಕೆಳಮುಖದ ಆರ್ಡರ್. ಕೆಳಮುಖ, ಡೌನ್ವರ್ಡ್ ಕರ್ವ್, correct word for this. Downward curve. Curve is divided to two. Downward curve, upward curve. Now I am explaining how this downward curve hampers our progression. ಈ ರೀತಿಯಲ್ಲಿ ಡೌನ್ವರ್ಡ್ ಆದರೆ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಿನ ಕರ್ವ್ಸ್ಗಳು ಹೇಗೆ ನಾವು ಸಮಸ್ಯೆ ಜಾಲದಲ್ಲಿ ಸಿಕ್ಕೋತೇವೆ, ಕಷ್ಟ ಅನುಭವಿಸ್ತೇವೆ ಅನ್ನೋದನ್ನ ಒಂದು ಕಡೆ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಇದೇನು ನಾನು ಹೊಸದಾಗಿ ಹೇಳಬೇಕಾದಿಲ್ಲ. ಹೆಚ್ಚು ಕಡಿಮೆ ಎಲ್ಲರೂ ಒಂದಲ್ಲ ಒಂದು ಕಾಲದಲ್ಲಿ ಈ ಕಷ್ಟ ಎದುರಿಸಿ ನಾವು ಕೊಳೆಯುಕೊಂಡು ಎದ್ದು ಬಂದಿರ್ತೇವೆ. ಶಾಕ್ ಅಬ್ಸಾರ್ಬರ್ ಇದ್ರೆ. ಶಿವಕುಮಾರ್, ಕಮ್ ಸ್ವಾಗತಂ. So many new faces, I think,
here today. Girish also there. Welcome to all. That is why we must be careful that our mind doesn't take this downward curve, rather it will take upward curve. These two words, please understand. Upward curve. How to maintain this upward condition? Next question. ಮನಸ್ಸು ಮೇಲಕ್ಕೆ ಅದು ಹೋಗುವ ಸ್ಥಿತಿಯನ್ನು ಕಾಪಾಡಿಕೊಳ್ಳುವುದು ಹೇಗೆ? ಅದಕ್ಕೆ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ನಲ್ಲಿ ಬಾಯ್ಲಿಂಗ್ ಬರ್ನಿಂಗ್ ಇರೋದನ್ನ ಬಬ್ಲಿಂಗ್ ಬ್ಲೂಮಿಂಗ್ ಮಾಡುವುದು ಹೇಗೆ? ಇಷ್ಟೇ. ಬಬ್ಲಿಂಗ್ ಅಂದರೆ ಅದು ಅರಳುವ ಹಾಗೆ ಮಾಡೋದು ಹೇಗೆ? ಅರಳುವುದು ಹೇಗೆ? ಮನಸ್ಸನ್ನು ಅರಳಿಸುವುದು ಹೇಗೆ? ಮನಸ್ಸು ಉರುಳದಂತೆ ಮಾಡುವುದು ಹೇಗೆ? ಉರುಳುವ ಕೆರಳುವ ಮನಸ್ಸುಗಳು ಒಂದು ಕಡೆಗೆ, ಅರಳುವ ಬೆಳಗುವ, ಇದರ ಕನ್ನಡ ಚೆನ್ನಾಗಿರ್ತದೆ. ಬಿ ಅಂತೀನಿ ನಾನು ಇಂಗ್ಲಿಷ್ನಲ್ಲಿ. ಬರ್ನಿಂಗ್ ಬಾಯ್ಲಿಂಗ್ ಮೈಂಡ್ಸ್ ಆನ್ ಒನ್ ಸೈಡ್, ಬಬ್ಲಿಂಗ್ ಬ್ಲೂಮಿಂಗ್ ಬ್ಲಾಸಮಿಂಗ್ ಅಂತ 3 ಶಬ್ದ ಇದೆ. ಬಬ್ಲಿಂಗ್ ಬ್ಲೂಮಿಂಗ್ ಬ್ಲಾಸಮಿಂಗ್ ಅಂದ್ರೆ ಅರಳುವ ಮನಸ್ಸು. ಬ್ಲಾಸಮ್ ಹೂವು ಹೇಗೆ ಅರಳುತ್ತಲ್ಲ ಹಾಗೆ ಬ್ಲಾಸಮಿಂಗ್. ಈ ಎರಡನ್ನು ತಿಳ್ಕೊಂಡ್ರೆ ತುಂಬಾ ಭಗವದ್ಗೀತೆ ಆದದ್ದು ಈ ಕಾರಣಕ್ಕಾಗಿ. ಅವನು ಈ ಬ್ಲಾಸಮಿಂಗ್ ಮಾಡೋದು ಹೇಗೆ, ಅದನ್ನ ಕರುಸನ್ನ ಅಪ್ವರ್ಡ್ ಆಗಿಯೇ ಮೇಂಟೈನ್ ಮಾಡೋದು ಹೇಗೆ, ಅದನ್ನೇ ಭಗವದ್ಗೀತೆಯಲ್ಲಿ ತುಂಬ ವಿಸ್ತಾರವಾಗಿ ಹೇಳ್ತಾ, ಅದನ್ನೇ ಜ್ಞಾನಯೋಗ, ಕರ್ಮಯೋಗ, ಭಕ್ತಿಯೋಗ, ಧ್ಯಾನ ಮೆಡಿಟೇಷನ್, ಧ್ಯಾನಯೋಗ, ಅನೇಕ ಶಬ್ದಗಳಲ್ಲಿ ಯೋಗ ಅಂತ ಕರೆದಿದ್ದಾನೆ. ಯೋಗ ಇಷ್ಟೇ, plugging to the higher power center. That's all. Plugging to the higher power center. Whether it is high ideals, high imaginations, or aspirations, high divine incarnations, ಇವೆಲ್ಲವೂ ಹೈ. ಅದಕ್ಕೆ ಎಲ್ಲೋ ಪ್ಲಗ್ ಆದವರು ಭಾಳ ಅಪ್ವರ್ಡ್ ಮೇಂಟೈನ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ. ಈ ಕೆಲ ಜನರಿಗೆ ಅವರಿಗೆ ಸಾಯಿಬಾಬಾ ಈ ಥರದ ಸೆಂಟ್ರಿಗಳಿಗೆ ಹೋಗಿ ಸರೆಂಡರ್ ಆಗ್ತಾರೆ, ಯಾವುದೋ ಮನೆ ದೇವರಿಗೆ ಸರೆಂಡರ್ ಆಗ್ತಾರೆ, ಯಾವುದೋ ಮಹಾತ್ಮರಿಗೆ ಸರೆಂಡರ್ ಆಗಿರ್ತಾರೆ, ಯಾವುದೋ ಒಳ್ಳೆ ಪುಸ್ತಕ ಓದು ಅಭ್ಯಾಸ ಇಟ್ಕೊಂಡಿರ್ತಾರೆ. ಗುಡ್ ಬುಕ್ಸ್ ಆಲ್ಸೋ ಹೆಲ್ಪ್ ಅಸ್. ಹಾಗೆ ರೆಗ್ಯುಲರ್ ಆಗಿ ಮಾರ್ನಿಂಗ್ ಟೈಮ್ ವಾಕ್ ಮಾಡ್ತಾರೆ, ಈವ್ನಿಂಗ್ ಟೈಮು ಸತ್ಸಂಗಕ್ಕೆ ಹೋಗ್ತಾರೆ, ಎಲ್ಲೋ ಒಂದು ಕಡೆಗೆ ಹೋಗಿ ಫ್ರೆಂಡ್ಸ್ ಜೊತೆ ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆ ವಿಚಾರಗಳನ್ನ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜ್ ಮಾಡ್ಕೋತಾರೆ. ಕ್ಲಾಸಿಗೆ ಹೋಗ್ತಾರೆ, ಯೋಗ ಮ್ಯೂಸಿಕ್, ಕ್ಲಾಸಿಕಲ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್. ನಮ್ಮ ಜನಸೇವಾದ ವಿದ್ಯಾರ್ಥಿಗಳು ಬಹಳ ಕ್ಲಾಸಿಕಲ್ ಮ್ಯೂಸಿಕ್ನಲ್ಲಿ ಸಾಧನೆ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ. ಅವರಿಗೆ ಅದರಲ್ಲಿ ಪರಮ ಆನಂದ ಸಿಕ್ಕಿಬಿಡ್ತು. ದೇ ಫರ್ಗೆಟ್ ಎವ್ರಿಥಿಂಗ್. ಮ್ಯೂಸಿಕ್ಕಿಗಂತ ಒಂದು ಶಕ್ತಿ ಇರುತ್ತೆ. ಸೊ ದ್ಯಾಟ್ many means, using all these means, they maintain calmness of the mind. ಈಗ ಇಲ್ಲಿ ಕೃಷ್ಣ ಏನು ಹೇಳಿದಾನೆ ಅಂತ ತಗೋಣ. 2nd ಚಾಪ್ಟರ್ನಲ್ಲಿದೆ ಅದು. ರಾಗದ್ವೇಷ ವಿಯುಕ್ತೈಸ್ತು ವಿಷಯಾನ್ ಇಂದ್ರಿಯೈಶ್ಚರನ್ ಆತ್ಮವಶ್ಯೈರಿ ವಿಧೇಯಾತ್ಮ
ಪ್ರಸಾದಂ ಅಧಿಗಚ್ಚತಿ. ನಾನು ಒರಿಜಿನಲ್ ಟೆಕ್ಸ್ಟ್ ಅನ್ನು ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ. ಪ್ರಸಾದೇ ಸರ್ವ ದುಃಖಾನಾಂ ಹಾನಿರಸ್ಯ ಉಪಜಾಯತೆ ಪ್ರಸನ್ನ ಚೇತಸೋ ಹಿ ಆಶು ಬುದ್ಧಿ ಪರ್ಯವತಿಷ್ಠತೆ ಅಂತ ಒಂದು 2-3 ಶ್ಲೋಕಗಳು ಅಷ್ಟೇ. ಅದರ ಒಳಗಡೆ ಇಡೀ ಮಾನವ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಕೃಷ್ಣ ಗೇವ್ ಎ ವಂಡರ್ಫುಲ್ ಮೆಸೇಜ್ ಫಾರ್ ಕೀಪಿಂಗ್ mind always upward, ascending, upward course forever. That is very, very important thing. Now we can just understand this meaning of this shloka. Two things are very dangerous. One is too much attachment or too much detachment. Too much detachment leading to hatredness. Tiraskara or puraskara. Too much respect, too much attachment, too much negligence. These two are very dangerous. Ragadvesha. That leads to many type of negativities. Then unquenched desires. ತಣಿಸಲಾಗದ ನೋಡಿ ಕನ್ನಡದಲ್ಲಿ ಕ್ವೆಂಚ್ಡ್ ಡಿಸೈರ್ಸ್, ತಣಿಸಲಾಗದ ಬಯಕೆಗಳು. ಇದು ಇವತ್ತಿನ ಮೇನ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್. ಈ ತಣಿಸಲಾರದ ಬಯಕೆಗಳೇ ಇವತ್ತಿನ reasons for various kinds of illness, diseases. Ragadvesha vyuktai vishayan indriyaischar. Here very important value is prasadam. Prasadam is not some eatable or some flower. Prasada word, prasannata. Prasannata means calm and quiet condition of the mind. ಮನಸ್ಸನ್ನ ಶಾಂತವಾಗಿ ಇಟ್ಟುಕೊಳ್ಳೋದು. ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ ಶಾಂತಿ. Every time we repeat it thrice. In all our Vedic chantings also, every time we repeat 3 times Shanti, Shanti, Shanti. But very to maintain that calmness. I was discussing with some teachers in Dublin, the capital city of Ireland. We in Gurukula have connection with the John Scott School. Our Mr. Modi, he visited that center. Students of that school, they chanted the Srimad Bhagavad Gita, chanted the Vedic Shanti mantras like you from in Janseva, and they welcomed him. He was so happy. I think it was 3 years back. Gurukula student, one of our students, he was there to organize that function in John Scott School, where Sanskrit is compulsory. There are 4 full-time teachers. They were trained by us, our team, Gurukula team. And they also come here every June, July. And myself and many others, we visited that center, John Scott School. And another one is St. James School in London. These are all 2, not only 2, they have schools and such learning centers all around in many continents. They are called, they brand themselves as School of Philosophy people. Very interesting thing.
The founder of that organization, he is from London. He started an organization called School of Economics. Why is that name given? That we have to understand. ಈ ಮನುಷ್ಯನಿಗೆ ಇಷ್ಟೆಲ್ಲ ಆಸೆ ಇರುತ್ತೆ. ಈ ಆಸೆಗಳನ್ನು ಪೂರೈಸಲಿಕ್ಕೆ ಬೇಕಾಗುವಂತೆ ಅವನಿಗೆ ಹಣ ಸಿಕ್ಕರೆ ಕೈ ತುಂಬ ಅವನು ಹಿ ವಿಲ್ ಬಿ ಕಾಮ್, ಶಾಂತನಾಗಿರ್ತಾನೆ. ಸಮೃದ್ಧಿ ಸಿಕ್ಕರೆ ಸಾಕು, ಶಾಂತಿ ಸಿಗುತ್ತೆ. ದಟ್ ವಾಸ್ ಹಿಸ್ ಬಿಲೀಫ್. And philosophy, he was propagating it, because this so-called communism in some countries, capitalism in some country in Europe, some East European countries, they were following blindly communism, Marxism, and some Christian dominated countries, they were talking about capitalism and all this. And however, these conflicts between isms were there. In that juncture, this gentleman from London, he started School of Philosophy, the School of Economics. But however, just for traveling, for a visiting purpose, tourist visa, he came to Bharat, India, and he went to Himalayan Joshimath in the nearby Badrinath, Kedarnath. There he could see a great spiritual master whose name is Shantananda Saraswati, a great saint in Himalayas. And he discussed with him. Thereafter, having discussed with Shantananda Saraswati, that gentleman, the founder of School of Economics in London, changed his attitude, and he decided to establish School of Philosophy. So that immediately he changed the name and he established School of Economics, School of Philosophy. And from School of Philosophy, he started a school called St. James School. It is in the midst of London city, on the bank of Thames River. I visited. I stayed there for 10 days, trained the school teachers of that school, in the sense college there. It is not a school means Jan Seva school, 8th standard, 9th standard, no. School in the sense from kindergarten to the higher, UG, PG, PhD, all. Their attitude and their aptitude, everything, it was highly motivating to me. And later on, also coming teachers, they used to send to us here. We were training them in Indian philosophy, the Upanishads. Mainly, they were very much focused on the Upanishads. Isha, Kirna, Katha, Prashna, Mundaka, Mandukya, and Srimad Bhagavad Gita. So that they were, and sometime they were inviting us. Our acharyas from Gurukula, we used to send them. And myself visited many times, I think more than 4 or 5 times. And every time when I was there in these cities, conduct classes. But in this process, our Prime Minister's visit is fixed there in John Scott School, because the embassy, Indian embassy in Ireland, that is consulate, Indian consulate in Ireland, Dublin, they wanted to take the help of this school, John Scott School. And a message came to me, and they wanted our students to go there and help to train students in the Upanishads and in
some songs composed in Sanskrit. That is how I sent a student from Acharya from Veda Vijnana Gurukulam, Chennaihalli, Janaseva. And he was there to conduct the whole program. Modi ji was very happy, and program was in the school also. Modi ji it was highly pleasing surprise, because in Ireland, those students, Irish boys and girls, young girls, boys, chanting the Vedas, chanting Shanti mantras, and some teachers, they just like our students and acharyas, they were in Gurukulas. Many of our students in Jansev also know, they were taking just a bicycle, they were going around. So generally people were also knowing how much simple they were, and more than our people, they were Indians in their habits, in their food, in their interest and aptitude. That is how we experienced here. And there, Modi ji was so happy. He mentioned recently one teacher, he was honored by him, by Indian government also. Rutger, his name is Rutger. His Indian name is Murtyunjaya. Very happy news, because that I wanted to share with you all. That man, he even has written many books, using which we can, you also can learn Sanskrit easily. That much expertise he could master. Professor Rutger, Indian name Murtyunjaya. Why I am telling so much, it is Bhagavad Gita and Upanishads, Vedanta went to many doors now, crossing all limits. Recently we conducted, the Vijayadashmi. It is Simulangana. After Navratri, 9 days puja. Simulangana is very, very interesting. So, after this change, guided by Shantananda Saraswati of Uttaranchal, how much change? That too in the minds of Europeans, Africans, Americans, all. And in their schools, I was there, and they just took me around. From classroom to classroom, some teacher was taking me, and already class started. Somewhere in some classroom, when I entered, they were meditating. And after just 2 minutes mauna, silence, and the teacher, mathematics teacher, he taught Om Paramatmane Namaha. See, the real story. Om Paramatmane Namaha Atha. Atha means in Sanskrit afterwards. Afterwards what? A plus B, mathematics. That is what he started. But before he started A plus B, it was Paramatmane Namaha Atha. Already he went on sharing his knowledge in mathematics, and I was going round and round. As soon as the last bell went, students were sitting calmly, and again before they left the classroom for their lunch, again they sat silently and told Om Paramatmane Namaha Iti. Iti. Iti means thus it is concluded. Atha plus iti. Before they started atha, after it is over, concluded with iti. This type of systems
You can simply enjoy that too in the midst of Europe, that too in the capital city of Ireland and England. Why I am telling now? These are the trends. Now yoga and yaga. Yaga it is performing Agnihotra Agnikarya. That is also very much interesting. I think this particular experience I shared with you, some of you. It was in America in 2007. I was in Texas. I went to attend fourth World Vedic Conference, not Sanskrit conference, Vedic. There, one of our students, Srinivas Prasad, is there in Houston. He is in a very popular, very famous cancer research center, MC, some cancer center, Anderson, MC Anderson Cancer Center, Houston, America, Texas. And he came to see me there. I was attending fourth Vedic conference. There, one who hosted me, Indian Subramanya from Malleshwaram, he brought to my notice that there is some person, gentleman, American. He is somewhere in some interior place, village. He developed a good farmhouse there, and some water flow problem was there. It was always flowing towards down south. That he was not happy because it was not so inauspicious. So that he wanted to take my opinion. So that he invited, and I went to that interior place, that village. It was the evening time, and we were waiting for that gentleman to come and receive us. And he, as soon as he came out, he came with bhasma on his forehead. I asked him, why? What is this? He told, sir, I just concluded my Agnihotra. I have that system in my house every day when it is morning time and evening time, Pratah Sandhya, Sayam Sandhya, without any pass or break, I perform. So that after this is just performed, I came from. And he just explained how regularity maintained, how much scientific benefit he got because of regular Agnikarya, Agnihotra, and literature, everything he got with him. And it was a very highly pleasing shock to me. That too, so much interior village in America. Someone regularly performing Agnikarya, Agnihotra. That is why now I repeatedly tell you, it is not only science and technology now. That age is still continues, no doubt. We must go for high tech. But that high tech also I'm coming forward to prove this utility of yoga and yaga, yajna. How much it is good for our health, harmony, and happiness. There are so many such people around the world. Recently, I came to know how much Gurukula education system brought to the school level in Finland. Scandinavian countries, Finland, very small. But there, they have got many very good residential schools like Jal Seva. There, that prarthana, prayer system, and yoga, and all such eco-friendly custom systems, Indian, they included.
as you were doing here in Jan Seva, getting up early in the morning, offering prayer, going for exercise, running on the ground, and that is how that human relationship, friendly exchanges, and counseling, all that is how I now the best of education it is in Finland, one of the Scandinavian countries now. Considering all these things, we must go for Bhagavad Gita oriented psychosynthesis. I conducted 7 days teachers training program in John Scott School, Dublin. 3 days it is for mind reading technique in the light of Srimad Bhagavad Gita. 3 days it is MTT, means mind transformation technique for 3 days. That too in the Bhagavad Gita, light of Bhagavad Gita. And on the final day, do you know, so much interesting. Every teacher, I trained them and I told them to address each one, teach one, each one counseling one. So that in that big campus, I arranged one talking to another, one teacher talking to another student, like that. And it is documented, recorded. After this one talking to another, exchange takes place, psychosynthesis, psychoanalysis takes place. After that, we, 2, 3 people, the masters of training, we conducted separately students and those who teachers who counseled, and all such things documented. How much they could analyze their minds, their own students' mind. They were all good teachers in chemistry, biology, botany, zoology, language, and all these things. But this training made them equipped to read the minds of their own students. They were expert in reading their books, chemistry, biology, botany, mathematics. But they were given one more top secrecy of mind reading. And people were so happy. They felt fulfilled because they could read. ಮಸ್ತಕವನ್ನ ಪುಸ್ತಕವಾಗಿ ಓದುವುದು. ಮಸ್ತಕ ಅಂದ್ರೆ ಮಾನವನ ಮನಸ್ಸು. ಹೀಗೆ ಇಟ್ ವಾಸ್ ಸೋ ಹೈಲಿ ಇನ್ಸ್ಪೈರಿಂಗ್. ಈ ಘಟನೆಗಳನ್ನು ಇವತ್ತು ನಾನು ಐ ಆಮ್ ಎಕ್ಸ್ಚೇಂಜಿಂಗ್ ಬಿಕಾಸ್ ಚಿತ್ತ ಪ್ರಸಾದ ಅಂದ್ರೆ ಕಾಮಿಂಗ್ ದ ಮೈಂಡ್. Calming the mind ಬಗ್ಗೆ when discussion was going on, they told our teachers in that John Scott's, I told it is calming means it is tranquilizing. Then the teachers told, sir, this tranquilizing word is not at all good. I am very happy because now Dr. Arvind is here there. I'm told that if someone is highly boiling and burning, then doctors give some sort of tranquilizing. That is some type of drugs type. I don't know. So that mind, they make it artificially calm. Then they start treating. That is what they told. So that they told me, tranquilizing is not a good word, sir. Then I made it mind transformation technique, MTT. MTT abbreviation I preserved, but I made it different in its abbreviation form. Mind transformation technique, not tranquilizing technique. Very interesting. So that
Bhagavad Gita, Shri Krishna gives this one. It is not tranquilizing, artificially mind. We are not going to make it calm, but that burning inside, boiling outside, that type of mind, we make it bloomed, blossomed. ಇದು ಆಗಬೇಕಾದ ಕೆಲಸ ಇವತ್ತು ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ಅದಕ್ಕೆ ಮದರ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಟೀಚರ್, ಮದರ್ಸ್ ಅಂಡ್ ಫಾದರ್ಸ್, all members, they must be trained. Now it is ball is in your court. You can ask questions, many motivating things from my own experience and gathered from different arena, countries, I shared with you. You also might have got so many such good experiences, I know. But it is to be exchanged. Now time has come to see you all here only, because more or less it will be on 26th December. We are going for inaugural function of 1 year Golden Jubilee celebration. Yes? So that I expect very good questions from your side. Or you can share your own experience. Please, welcome. Acharya, can we do this MTT programs or such event in our Jansewa as well during this Suvarna Mahotsava? Can we follow that? Certainly. That we will plan it, and it is not only your Sanskrit master. Now we have such masters of trainers here in our Gurukulams also. So taking the help of them, certainly we can do. But however, one day may not be sufficient. So that 3 days, Friday, Saturday, Sunday kind of stuff. Friday, weekend program, weekend. Wonderful. Good suggestion. Certainly we do it. Certainly. Okay, fine. You told me a lot of times about this technique, so we would like to be part of that, understand that more. Certainly we will do that. We have to do that, because it is available. It is very much easily available to all of us. We can use it. Okay. Thank you. Yes. Next suggestions. ನಮಸ್ಕಾರ, ಅನಿಲ್ ಮಾತಾಡಿದ್ರಿ. Yes, please, welcome. ನಾನು ಅಗ್ನಿಹೋತ್ರ ಬಹಳ ವರ್ಷದ ಮೇಲ್ಗಡೆಯಿಂದ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ ನಾನು. ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಮಾತ್ರ ಆಗೋದು. ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಸೂರ್ಯ ಉದಯ ಟೈಮಲ್ಲಿ ಮಾಡ್ತೀನಿ. ಸಾಯಂಕಾಲ ನನಗೆ ಆಗಲ್ಲ, ಅದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಒಂದೇ ಮಾಡ್ತೀನಿ ನಾನು. ನಿಮ್ದೆಲ್ಲ ಬಿಸ್ನೆಸ್ ನಲ್ಲಿ ಬಿಸಿ ಇರ್ತೀರಿ ನೀವು ಆಗ. ಆಗಲ್ಲ, ಪರವಾಗಿಲ್ಲ, ಏನ್ ತೊಂದ್ರೆ. ಅಷ್ಟು ಮಾಡಿದ್ರು ಸಾಕಷ್ಟು ಅದರಿಂದ ಇಡೀ ಅಟ್ಮಾಸ್ಫಿಯರೇ ಚೇಂಜ್ ಆಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ನಾನು ನಿಮ್ಗೆ ಅದನ್ನ ಹೇಳಿರ್ಬೇಕು. ಒಂದು ಸಣ್ಣ ಒಂದು 3 minutes 4 minutes ಒಂದು ಅಗ್ನಿ ಕಾರ್ಯ, ಅಗ್ನಿಹೋತ್ರ ಮೇಕ್ಸ್ ದ ಹೋಲ್ ಅಟ್ಮಾಸ್ಫಿಯರ್ ಫ್ರೀ ಫ್ರಮ್ ಕಂಟ್ಯಾಮಿನೇಷನ್, ರೇಡಿಯೇಷನ್, ಪೊಲ್ಯೂಷನ್, 3. ಮುಕ್ತಿಯಾಗಿದ್ದು ಇದರಿಂದ, ಕರೋನಾದಿಂದ ಮುಕ್ತಿಯಾಗಿದ್ದು ಇದರಿಂದಾನೆ ನಾವು. ಅದೇ ಕರೆಕ್ಟ್. ಈ ಸಂದೇಶ ಬೇರೆಯವರಿಗೂ ಮುಟ್ಟಬೇಕು ಅನಿಲ್. ಯಾಕಂದ್ರೆ ತುಂಬಾ ಜನಕ್ಕೆ ಇದು ಎಷ್ಟು ಸರಳವಾದ್ದು ಅದು ನಿಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ. ಏನು ಭಾರಿ ಖರ್ಚಿಲ್ಲ, ಪ್ರಿಪರೇಷನ್ ಇಲ್ಲ. ಅದಕ್ಕೆ ಸೋಲಾಪುರದಲ್ಲಿ ಒಂದು ಇನ್ಸ್ಟಿಟ್ಯೂಷನ್ ಕಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ. ಅಲ್ಲಿಂದ ನಿಮಗೆ ಕಾಪರ್ನ ಒಂದು ಇದು ಸಿಗತ್ತೆ. ಅದಕ್ಕೆ ನೀವು ತುಪ್ಪ ಪಕ್ಕ ಶುದ್ಧವಾದ ತುಪ್ಪವನ್ನು ಇಟ್ಕೊಂಡು ಒಂದು ಆಹುತಿ 2 ಆಹುತಿ ಹಾಕ್ಲಿಕ್ಕೆ ಅವರೆಲ್ಲ ಟ್ರೈನಿಂಗ್, ಅದಕ್ಕೆ ಬೇಕಾದ ಇದೆಲ್ಲ ಇರುತ್ತೆ. ಮೆಟೀರಿಯಲ್ ಎಲ್ಲ ಸಿಗುತ್ತೆ ಆಕ್ಚುಲಿ. ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಮಾತ್ರ
ಹೌದು. ಈಗ ನಾನು ಬೇರೆಯವರಿಗೂ ಹೇಳ್ತಾ ಇದ್ದೀನಿ, ಅನಿಲ್ ಅವರು, ಚಿದ್ರಿ ಅವರು ಮಾಡಿಸಿದ್ದಾರೆ, ಅದರ ಅನುಭವನ ಪಡೆದಿದ್ದಾರೆ. ದಯವಿಟ್ಟು ಉಳಿದವರು ಕೂಡ ಅವರ ಟಚ್ ಅಲ್ಲಿ ಇದ್ದು ಅದೇನ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಅಂತ ಅವರಿಂದ ಅಡ್ರೆಸ್ ತಗೊಂಡು ಸೋಲಾಪುರದ ಕಡೆಗಿಂದ ಅವರು ಬೆರ್ನಿ ಕಳಿಸ್ಕೊಡ್ತಾರೆ, ತಾಮ್ರದ ಪಾತ್ರ ಕಳಿಸ್ಕೊಡ್ತಾರೆ, ಕಳಿಸ್ತಾರೆ. ಮತ್ತೆ ಹಾಗೆ ಮ್ಯಾನ್ಯುವಲ್ ಕಳಿಸ್ತಾರೆ. ಮ್ಯಾನ್ಯುವಲ್ ಅಂದ್ರೆ ಅದರ ನಡೆಸುವ ಕ್ರಮ, ಮತ್ತೆ ಪ್ರಿಂಟೆಡ್ ಮ್ಯಾಟ್. ನೆಟ್ಟಲ್ಲಿ ಹ್ಯಾಕ್ ಬಂದಿದೆ ಅಂತಂದ್ರೆ ಸೂರ್ಯ ಉದಯ ಹಗರಿಬುಣೆಯಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟೊತ್ತಿಗಿದೆ ಅಂತಂದು ಅದ್ ಬರುತ್ತೆ. ಅದೇ ಬರುತ್ತೆ, ನಮ್ಗೆ ಹೌದು. ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಇಳಿಸುತ್ತೆ, ಇಷ್ಟೊತ್ತಿಗಿದೆ, ನೀವು 15 ನಿಮಿಷ ಮುಂಚೆ ಎದ್ದೇಳಿ ಅಂತ. ವೆರಿ ಗುಡ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು. ನೋಡಿ, ಡೌನ್ಲೋಡ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ರೆ. ಹಾ, ವೆರಿ ಗುಡ್, ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ವೆರಿ ಮಚ್ ಫಾರ್ ಮೋಟಿವೇಟಿಂಗ್ ಯುವರ್ ಟೀಮ್, ಜನಸೇವಾ ಟೀಮ್. ಹಾ, ಹೇಳಿ. ಇವತ್ತು ಬೇರೆ ಲೋಕಕ್ಕೆ ಕರ್ಕೊಂಡು ಹೋದ್ರಿ. ನಾವು ಒಂದ್ 3 days ಆ ಪ್ರೋಗ್ರಾಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಇರೋಣ ಅಂತಂದ್ರೆ ಇಷ್ಟರೆ ಎಂಟಿಟಿಗೆ. ಬಹಳ ಸಂತೋಷ, ತುಂಬಾ ಸಂತೋಷ. ಓಕೆ, ಹೇಳಿ ಗಿರೀಶ್. ಹೇಳಿ ಅರವಿಂದ್, ಡಾಕ್ಟರ್ ಅರವಿಂದ್ರ ಏನ್ ಹೇಳ್ತಾರೆ ಕೇಳೋಣ. ನಂದೊಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಇದೆ. ಹೇಳಿ ಹೇಳಿ ಹೇಳಿ. ಅರವಿಂದ ಮಾತಾಡೋದು. ಹಾ, ಹೇಳಿ ಪ್ಲೀಸ್. ದಿಸ್ ಅಟ್ಯಾಚ್ಮೆಂಟ್ ಅಂಡ್ ಡಿಟ್ಯಾಚ್ಮೆಂಟ್ ಇದೆಯಲ್ಲ, ಇದು ಬಹಳ ಕಷ್ಟ ಇದೆ. ಹೌ ವಿ ವಿಲ್ ಕಮ್ ಟು ನೋ ದಟ್ ವಿ ಆರ್ ಓವರ್ಲಿ ಅಟ್ಯಾಚಿಂಗ್ and how we should come to know that we were overtly detached. This is a very difficult thing for me. ಇದು ಇಷ್ಟೇ. ಇದಕ್ಕೊಂದು ಈಗ ಸರಳವಾಗಿ ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋದು ಅಂದ್ರೆ ಬಿಹೇವಿಯರಲ್ ಇಂಪ್ಯಾಕ್ಟ್ ಇದು. ಈಗ ಒಬ್ಬರ ಬಗ್ಗೆ ತುಂಬಾ ಪ್ರೀತಿ ಇದ್ರೆ ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೆನೆ ತುಂಬಾ ಹೊತ್ತು ಯೋಚನೆ ಮಾಡ್ತಾ ಇರ್ತೀವಿ, ಬಹಳ ಸೆನ್ಸಿಟಿವ್ ಆಗ್ಬಿಡ್ತೀವಿ ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೆ. ನಮ್ಮ ಯಾವುದೋ ಒಂದು ಡ್ಯಾಮೇಜ್ ಆದ್ರೂ ಅದಕ್ಕಿಂತ ಹೆಚ್ಚು ಅವರ ಬಗ್ಗೆ ತುಂಬಾ ಯೋಚನೆ ಮಾಡಿ ತುಂಬಾ ಹಚ್ಕೊಳ್ತೀವಿ. ಅದೇ ಅಷ್ಟೇನು ಅದು ಒಳ್ಳೇದಲ್ಲ. ಇದು ಮೊದಲನೇದು. ಇದೊಂದು ಒಂದು ರೀತಿ ಅಬ್ನಾರ್ಮ್ಯಾಲಿಟಿ ಇದೆ. ಇದು ಕೆಲವು ಜನ ತುಂಬಾ ಹಚ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡ್ತಾರೆ, ಓವರ್. ಅದರಿಂದ ಅದಕ್ಕೆ ಒಂದೇ ಒಂದು ನಿಮ್ಮ ಮನಸ್ಸನ್ನ ಒಳಗಡೆ ನೀವು ಒಮ್ಮೆ ಹೋಗಿ ನೋಡಿ, ಯಾಕೆ ಈ ಮೋಹ ಅಂತ ವಿಮರ್ಶೆ ಮಾಡ್ಕೊಂಡ್ಬಿಟ್ರೆ, ಯಾಕೆ ಅಂತಂದು ಪ್ರಶ್ನೆ ಹಾಕೊಳ್ಳೋ ಹೊತ್ತಿಗೇನೆ ನಿಮ್ಮ ಮೋಹ ಓಡ್ ಹೋಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ಇದಕ್ಕೆ ಮೋಹ ಅಂತ ಕರೀತಾರಲ್ಲ. ನೀವು ಪ್ರಶ್ನೆ ಹಾಕೊಳ್ಳೋತ್ತಿಗೇನೆ ಆ ಮೋಹಕ್ಕೆ ಗೊತ್ತಾಗುತ್ತೆ, ನಾಯಿನ್ ಇವ್ರ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಇರ್ಲಿಕ್ಕೆ ಆಗಲ್ಲ ಅಂತ ಓಡ್ ಹೋಗ್ಲಿಕ್ಕೆ ಶುರು ಮಾಡುತ್ತೆ. ಅಷ್ಟೇ ಮೋಹ. ಇನ್ನೊಂದೇನಂದ್ರೆ ಇದು ರಿಜೆಕ್ಷನ್. ಈ ರಿಜೆಕ್ಷನ್ ಹಾಗೇನೆ ಕೆಲವು ಜನರ ಬಗ್ಗೆ ಯಾವುದೋ ಕಾರಣಕ್ಕಾಗಿ ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಒಂಥರ ತಿರಸ್ಕಾರ ಭಾವ ಬೆಳೆದು ಬಿಡುತ್ತೆ. ಇವ್ರು ಯಾವಾಗಲೂ ನನಗೆ ಅಪೋಸಿಷನ್ನು, ಇವ್ರು ನನ್ನ ಕಂಡ್ರೆ ಆಗಲ್ಲ ಅಥವಾ ಹೀಗೆಲ್ಲ ಅದು ಒಂದಷ್ಟು ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲಿ ಬೆಳೆಸ್ಕೊಂಡು ನಾವು ಅವರನ್ನ ದೂರ ಇಡ್ತೀವಿ, ರಿಜೆಕ್ಟ್ ಮಾಡ್ತೀವಿ. ಹೀಗಾಗಿ ಇಲ್ಲೂ ಅಷ್ಟೆ, ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸನ್ನು ಒಮ್ಮೆ ಹಾಗೆ ಇಣುಕು ನೋಡಿ, ಈ ಥರ ತುಂಬ ಜನ ಇರ್ತಾರೆ. ನನಗೆ ಯಾಕೆ ಇವತ್ತು ಬೆಳಿಗ್ಗೆ ಒಬ್ಬ ಬೇರೆ ಇರ್ತಾನೆ, ಸಂಜೆ ಬೇರೆ ಆಗ್ತಾನೆ, ನಾಳೆ ಇನ್ನೊಬ್ಬನ ಥರ ಆಗ್ತಾನೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಯಾಕೆ ನಾವು ಅವ್ರನ್ನ ದೂರ ಮಾಡೋದು? ಈ ಹೋದ ವರ್ಷ ಏನೋ ಅವ್ರು ನಮ್ಗೆ ಕಂಡ್ರೆ ಆಗ್ತಿರ್ಲಿಲ್ಲ, ಈ ವರ್ಷ ಬೇರೆ ಆಗಿರ್ಬೋದು. ಅವರು ಬೆಳಗ್ಗೆ ಒಂಥರ ಇದ್ರು, ಈಗ ಅವರಿಗೆ ಅನಿಸಿರ್ಬೋದು ಅಂತ ಈ ಥರದ ಒಂದು ಯೋಚನೆ ಶುರು ಮಾಡಿದ್ರೆ ಆಟೋಮೆಟಿಕಲಿ ಅವ್ರ ಬಗ್ಗೂ ತುಂಬ ಒಳ್ಳೆ ಮಾತು ಬರ್ತದೆ. ಈಗ ನಮ್ಮಲ್ಲಿದೆ, ನಾವು ಸಂಘದಲ್ಲಿ ಹೇಳ್ತೀವಿ, ದೋಸ್ ಹೂ ಕೇಮ್ ಟು ಸ್ಕೋಲ್ಡ್ ಮೀ ರಿಮೈಂಡ್ ಟು ಪ್ರೇ ಅಂತ. ಯಾರು ನನ್ನನ್ನು ಬೈಯುತ್ತಾ ದ್ವೇಷಿಸುತ್ತಾ ಬಂದರೋ ಅವರೇ ನನ್ನನ್ನು ಪ್ರಾರ್ಥಿಸುವಂತಾದರು ಅಂತ. ಅದೊಂದು ಪಾಪ್ಯುಲರ್ ಪ್ರಾವರ್ಬ್ ಇಂಗ್ಲಿಷ್ನಲ್ಲಿ. ಗುರುಜಿಯವರು ಅಂದರೆ ಗುರೂಜಿ ಗೋಳ್ವಳ್ಕರ್, ಸರಸಂಘ ಚಾಲಕರು ಸಂಘದಲ್ಲಿ, ಅವರು ಇದನ್ನು ಕೋಟ್ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ತುಂಬ ಕಡೆ. ನಾನು ಇಷ್ಟು ದೊಡ್ಡ ಸಂಘಟನೆ ಪ್ರಮುಖನಾಗಿದ್ದೆ, ನೂರಾರು ಮನುಷ್ಯನ ಜೊತೆಗೆ, ಸ್ವಭಾವ ವೈಚಿತ್ರ್ಯ ಉಳ್ಳವರ ಜೊತೆಗೆ ನಾನು ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ತಾ ಇದ್ದೆ. ಆಗ ನಾನು ಇದೇನೇ ಸೂತ್ರ ಪಾಲಿಸಿದ್ದೀನಿ. ಅದಕ್ಕಾಗಿ
ಯಾರೋ ಒಬ್ರು ನನ್ನ ಕಂಡ್ರೆ ಅವರಿಗೆ ಯಾವುದೋ ಕಾರಣಕ್ಕಾಗಿ ಬೇಜಾರಿತ್ತು, ಇವನ್ನ ಹೇಗೆ ಗೆಲ್ಲೋದು ನಾನು ಅಂತ ನಾನು ಪ್ರಯತ್ನ ಪಟ್ಟಾಗ ನಾನು ಗೆದ್ದೆ. ಹೀಗೆ ದೋಸ್ ಕೇಮ್ ಟು ಸ್ಕೋಲ್ಡ್ ಮೀ ರಿಮೈಂಡ್ ಟು ಪ್ರೇ ಅಂತ, ಹಾಗೆ ನಾವು ಸಾಧ್ಯ ಆಗುತ್ತೆ. ನನಗಂತೂ ಈ ಥರದ ಅನುಭವ ಎಲ್ಲ ಹಂತದಲ್ಲೂ ಆಗುತ್ತೆ. ನಮಗಂತೂ ನಮ್ಮದು ಈ ಯೂನಿವರ್ಸಿಟಿ ಲೆವೆಲಲ್ಲಿ ನಾನೀಗಂತೂ ಈಗ 10-20 ವರ್ಷದಿಂದ ಇದ್ದೀನಿ. 6 ವರ್ಷ ವೈಸ್ ಚಾನ್ಸಲರ್ ಆಗೇ ಇದ್ದೀನಿ. ಅಲ್ಲಂತೂ ನಿಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ, ಹೈಯರ್ ಎಜುಕೇಷನ್ ಲೆವೆಲಲ್ಲಿ ಇಷ್ಟು ಈಗೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ನಿಮ್ಗೆ ಗೊತ್ತಿದೆ. ನಿಮ್ಮ ಲೆವೆಲಲ್ಲಿ ತುಂಬ ಅನುಭವ ಆಗುತ್ತೆ. ಹೌದು ಹೌದು ಹೌದು. ಈಗೋ, ಆ ಈಗೋ ಅನ್ನೋದೇ ಅದು ದೊಡ್ಡ ಸಮಸ್ಯೆ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಆದ್ದರಿಂದ ಈಗೋ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಇದ್ದವ್ರ ಜೊತೆಗೆ ಹೇಗೆ ಅವ್ರನ್ನ ಗೆಲ್ಲೋದು ಅಂತ ಒಂದು ಚಾಲೆಂಜ್. ಈಗ ನನಗದು ಒಂದು ಚಾಲೆಂಜಾಗಿ ತಗೊಂಡೆ. ನಾನು ಅವ್ರನ್ನ ದ್ವೇಷ ಮಾಡ್ಲಿಕ್ಕೆ ಹೋಗಿಲ್ಲ. ಇವ್ರನ್ನ ಹೇಗೆ ಗೆಲ್ಲೋದು, ಇವ್ರನ್ನ ಹೌ ಟು ಬಿಫ್ರೆಂಡ್ ದೆಮ್. ಹೀಗೆ ಇದೊಂದು ಬಹಳ ಸುಲಭವಾದ ಉಪಾಯ ಅಂತೂ ಅನ್ಕೋಬೋದು, ಕಷ್ಟದ ಉಪಾಯ ಅಂತೂ ಅನ್ಕೋಬೋದು. ಬಟ್ ವಿ ಕ್ಯಾನ್ ವಿನ್ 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 ಅಂತ ಹೇಳ್ತಿರಲ್ಲ ನೀವು, ವಿನ್ ವಿನ್ ಸಿಚುವೇಶನ್ ವಿ ಕ್ಯಾನ್ ಕ್ರಿಯೇಟ್. ಓಕೆ, ನಿಮ್ಗೆಲ್ಲ ಬಹಳಷ್ಟು ಅನುಭವ ಇರುತ್ತೆ. ಅದು ಅನುಭವ ಇದೆ. ಬಟ್ ಯಾವಾಗ ಡಿಟ್ಯಾಚ್ ಆಗ್ಬೇಕು ಅನ್ನೋದೇ ಒಂದು ದೊಡ್ಡ ಕಷ್ಟ. ಅದು ತಿಳ್ಕೊಳ್ಳೋದು. ಅಷ್ಟೇ. ಡಿಟ್ಯಾಚ್ ಹೇಗೆ ಅಂದ್ರೆ, ಒಂದು ಹಾಸ್ಯ ಇದೆ. ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣನ್ನು ತಿನ್ಬೇಕು ಅಂದ್ರೆ ಕೈಗೆ ಮೊದಲು ಕೊಬ್ಬರಿ ಎಣ್ಣೆ ಹಚ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡ್ಬೇಕು ಅಂತ. ಅದಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ಕೊಬ್ಬರಿ ಎಣ್ಣೆ ನೀವು ಅದಿಲ್ಲ ಅಂದ್ರೆ ನಿಮಗೆ ಕೊಬ್ಬರಿ ಇದನ್ನ ಹಲಸಿನ ಹಣ್ಣು ತಿಂದ ರುಚಿ ಸಿಗೋದೇ ಇಲ್ಲ. ಕೈಗೆ ಆ ಮೇಣ ಅಂಟ್ಕೊಂಡ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ಅದು ಬಿಡಿಸ್ಕೊಡೋದೇ ದೊಡ್ಡ ಸಮಸ್ಯೆ ಆಗ್ಬಿಡುತ್ತೆ. ಹಾಗಾಗಿ ಲುಬ್ರಿಕೆಂಟ್ ಅನ್ನು ಅಪ್ಲೈ ಮಾಡ್ಕೋಬೇಕು ಅಂತ, ಅದು ಒಂದು ಶಬ್ದ ಇದೆ, ಲುಬ್ರಿಕೆಂಟ್ ಅಂತಾನೆ ಶಬ್ದ. ಯು ಕ್ಯಾನ್ ಎಕ್ಸ್ಪೆರಿಮೆಂಟ್. ನಿಮಗೆಲ್ಲ ಮನೋವಿಜ್ಞಾನಿಗಳು ನೀವೆಲ್ಲ, ನಿಮ್ಗೆ ಆ ಲೋಕದ ಪರಿಚಯ ಇರುತ್ತೆ, ಮಾಡ್ಕೋಬಹುದು. ಓಕೆ, ಇನ್ಯಾರು ಇದ್ದೀರಾ? ನಾವು ಈಗ ಸಮಯ ಆಗ್ತಾ ಇದೆ, ಕನ್ಕ್ಲೂಡ್ ಮಾಡೋಣ. ನೆಕ್ಸ್ಟ್ ಸಂಡೇ ಮತ್ತೆ ಸೇರೋಣ. ಶ್ರೀಕೃಷ್ಣನ್ ನೆನೆಸ್ಕೊಳ್ಳಿ, ಪಾರ್ಥನ್ ನೆನೆಸ್ಕೊಳ್ಳಿ. ಆಕಾರ 5,000 ವರ್ಷ ಹಿಂದೆ ಅಂದ್ರೂ ಅವರು ದಿನ ನಮ್ಮ ಮನೆಯಲ್ಲೇ ಇದ್ದಾರೆ, ನಮ್ಮ ಮನಸ್ಸಿನಲ್ಲೂ ಇದ್ದಾರೆ ಅವರೆಲ್ಲ. ಯಾಕೆಂದ್ರೆ ಇವೆಲ್ಲ ಎಕ್ಸ್ಪೀರಿಯನ್ಸ್ ಇಂದ ಬಂದ ಸೈನ್ಸ್. ಇವೆಲ್ಲ ಬರೀ ಏನೋ ಟ್ರೆಡಿಷನ್ನು, ಫಿಲಾಸಫಿ, ಹೈ ಫಿಲಾಸಫಿ, ಬಿಯಾಂಡ್ ಅವರ್ ರೀಚ್ ಏನಲ್ಲ ಅದು. ಅವರೆಲ್ಲ ಏನು ಜೀವನದ ಪ್ರಯೋಗ ಮಾಡಿದ್ದಾರೆ ಅದೇ ಅಲ್ಲಿ 700 ಶ್ಲೋಕದಲ್ಲಿ ಇದೆ ಭಗವದ್ಗೀತೆಯಲ್ಲಿ. ಲೆಟ್ ಅಸ್ ಕನ್ಕ್ಲೂಡ್. ಯತ್ರ ಯೋಗೇಶ್ವರ ಕೃಷ್ಣ ಯತ್ರ ಪಾರ್ಥೋ ಧನುರ್ಧರಃ ತತ್ರ ಶ್ರೀಃ ವಿಜಯೋ ಭೂತಿಃ ಧ್ರುವ ನೀತಿಃ ಮತಿರ್ಮಮ. ಧ್ರುವ ನೀತಿಃ ಮತಿರ್ಮಮ. ಧನ್ಯವಾದಗಳು. ಥ್ಯಾಂಕ್ ಯು ಫಾರ್ ಆಕ್ಟಿವ್ ಪಾರ್ಟಿಸಿಪೇಷನ್. ಓಂ ನಮಸ್ಕಾರ. ನಮಸ್ಕಾರ.